Sangananto kuza emhlabeni. Usekuhleni kuba asingephumi nanto noko. uYehova othathileyo igama likaYehova malidunyiswe. Mnandi ukuvuka ibububomi okholwayo kum nakuba efile wodla ubomi noko nokuba esidla ubomi ekholwa kum akasayi kuza afe. Ndiyazi ukuba umkhulu wami uhleli nokuba ekupheleni eme phezu komhlaba naxoshiweyo emva kwentlonzi yam sobhusha umzimba lo nothi noko ndimbone uThixo. Number 9 kula maculo sewuyisicela tata uBandulo asithandaze maze ingqondo zethu zimbonge uYehova. Bawona amandla onke sikunkosi yokunqaba bawona amandla onke silapha Nkosi ngenxele kohakasi bawe ingcwele elichithe ubomi balo emkhonzeni wena njengoThixo bawona amandla kwaqwada kwabasekupheleni bawona amandla silapha Nkosi siyatsho singamanqina ukuba Nkosi uluhambe lugqatsa ulufezile bawona amandla onke ehamba phambi kwakho ekukhonza
bawe ingcwele simbonile Jehova, bawe ingcwele elivuma elidumisa elingqina igama lakho, bawothandekayo indaba Nkosi sheke nathi sisaphila ngomhlaba, oba Nkosi thina sifunde umzekelo kuye, bawo namandla onke sikhona kule ndawo kuseni, moya oyingcwele ngena nathi sangena Nkosi, bawe ingcwele samkela umzimba siyathandaza, nansi Nkosi family, bawo namandla onke uqhubekile evekeni uyibopha, bawo namandla onke kodwa siyathandaza, bawo ingcwele ngolusuku baphinda njengoThixo wongame, bawo namandla onke ngaphandle kwakho, bawo ingcwele sibuyisela kudumo nembeko ngegama likaJesu Kristu, amen. Dumisani uYehova, Yehova sesifike kuthuba lokuba sinike ze intambo utata wethu umfundisi. Cela ke sihlabelele ake selithatha iqonga. Yakula gazelela Jerusalem Jerusalem imizamo
ixesha elinzima kakhulu la khona kubuya khona ngempela uqinisekisa ukuba ngempela uhambile kodwa noma kunjalo kunalomhlabelelo othi bhekani kuJesu ngumholi nophiwa uye amandla family nezihlobo zonke kwelixesha noma mhlambe besisathanda ukuba kube khona izinto esizenzayo sizenzele yena umama seziphelile eyona nto inamandla masibheke kuye uthembekile ulungile ababheka kuye ubapha amandla okuqhubelekela inkosi igama lenkosi malibonge cela ufunda nje nanka amazwi esizothandazela phezukwawo singakaphumi 1 Timothy chapter number 2 uverse number 3 no verse 4 and 5 sibe sesigqibelisa ngo chapter number 8 wendumiso uverse 4 5 and 6 umfundi wasekhaya asifundele chapter number 2 1 Timothy uverse 3 4 and 5 kuba okukuhle kwamkelekile emehlweni omsindisi wethu uThixo ongayena bangasindiswa bonke abantu bafikelele kuyazini inyaniso kuba mnye uThixo mnye nomlamli phakathi koThixo nabantu umuntu uKristu Yesu indumiso ngizovele siyenze ibelula chapter 8 verse 4 5 and 6 uyintoni na umuntu lo lento umkhumbulelayo nyana womuntu lento umvelelayo umsilelise kancinane ebuthixweni wamthijise ngobuqaqawuli nangobungangamela umphathise ubukhosi phezu kwemisebenzi yezandla zakho zonke izinto uzibeke phansi kwenyawo zakhe njengoba simila lapha nje umama edlulile sewedlulele endaweni angasazi ukuphinda afe kuyo glory to Jesus le ndaba kaYesu usaphila ula kulomzimba eyona nto inamandla kakhulu xa kwenzekile wadibana noYesu akusona isiphelo lesi esihlangane ngaso namhlanje kodwa yibridge yokwewela izolo sithe laba abafa basenkosini ikhona indawo abalinde kuyo balinde sonke ukuba siphelele kuyo umama uthwalo njengoba silapha nje ulindile noma alindile balinde ukuba kufike kupheleliswe thina kunalombhali ke othi uyini umuntu ukuba umthande kangaka na uNkulunkulu indlela athanda ngayo umuntu yiyo lento athi ezinye izinto zingaphelele engcwabeni kodwa umuntu yena akasuphelela ngoba indlela amthanda ngayo umthanda ngendlela emangalisayo ekugcineleni kwakho konke usifuna sinaye glory to Jesus sekwenzekile konke iBhayibheli lithi sizoma sibuza ukufa sithi ufa kuphi ukunqoba kwakho na kufa luphi udosi lwakho na glory to Jesus abantu abazosho njalo ngabantu abathe baphila emhlabeni bazimanyanisa noYesu ungazimanyanisanga noYesu uzodliwa ilokhu udliwe nangokuzayo ngoba kukhona ukufa okunzima kulokho elithi iBhayibheli ukohlukana naNkulunkulu impilo yakho yonke xa wehlukene noNkulunkulu into ezowenzeka yi-pain after pain izinyembezi ukulila kodwa uthi ke lo mbhali esifunda kuye
lokho kuhle kwamukelekile emehlweni kaNkulunkulu umsindisi wethu othanda bonke abantu ukuba basindiswe sikulankonzo kamamuthwalo kodwa ikhona into uNkulunkulu ayithandayo ukuba bonke abantu nabazana nomamuthwalo bonke abantu haleluya abazi ukumphakelazela kodwa iBhayibheli lithi uthanda bonke abantu basindiswe akusala ngizomemezela uvulekile umnyango wensindiso uvulekile umnyango wesalvation glory to Jesus athi ke masakhi bathi munye umlamleli phakathi kwabantu noThixo umuntu uKristu Yesu uyakwazi uYesu ukuthatha umuntu asezonweni amkhumanisa noNkulunkulu ongcwele uyakwazi uKristu ukunqamula indlela ekufeni kwaphakathi akuthatha kuse ekuphileni kwaphakathi ekuseni uthanda bonke abantu kuba basindiswe xa izulu likujonga likujongela insindiso ekuseni singakaphumi mhlambe kwenzekile ukhona kule ndawo awudibananga noYesu nango othanda bonke abantu basindiswe namhlanje ungazenzela ifavor uthathe njengo-Isaya athi ngokufa kwenkosi uZiya ngayibona inkosi nawungathi ngokufa kukamamuthwalo ngambona uYesu azala amehlo sithandaza mawukhona wena othi Yesu haleluya nasi impilo yami nginikela kungathatha nje isandla sakho saka-right usibeke esifubeni beka isandla sakho Nkosi Yesu Nkosi Yesu wena othanda bonke abantu basindiswe nami mina angisindiswanga ngezela inxeba ngiyazixelela namhlanje impilo yami nginikela kuwe beka isandla esifubeni sakho siyathandaza ngegama likaYesu mhlawumbe ngasiphakamisa saka left uphinde usehlise just usiphakamise nje Nkosi nami lento oyithandayo ngisinikela kuyo funa kwenza into ethandwa kuyo mawuthanda bonke abantu basindiswe nangu mina Nkosi thatha uphele Baba wethu ingcwele sibonge kakhulu Jesu sibonge izwi lakho Sibongile Jehova liyasihluthisa thi Nkosi uyintoni na uyintoni na umuntu lento umvelela uyabonakala uThixo uhlale emvelela umuntu umbhali unewa yento ba uThixo intoni na lento lokho emvelela umuntu Nkosi yami siyabonga bawo siyabonga bawo ukuvelelwa nguwe uthi ngexesha abantu becinga into yokuba sisewubini kodwa sibe sisithi sisemvuselelweni sisemvuselelweni thina ngenxa yento yoba sazigorha eliwileyo Nkosi yami izwi lakho lithi Nkosi xa kuwumthi omkhulu Nkosi ufana nomthi womteribe ufana nomthi womokhu Nkosi kuthi ngokuwa kwawo kuvuke Nkosi amagaba amatsha sinelathemba Nkosi ukuba singalo magaba amatsha abantwana bakhe Nkosi nabazukulwana bakhe ngabangamagaba amatsha Nkosi azawuvuka kube khona umuntu obuzayo ngegama lika Jesu Kristu othi kungani na aba bevuka nje kungani na aba beveza ukukhanya ngexesha nalo makhulu wabo engasekho nje kube khona othi wayengumthi womteribe wawa umthi womteribe sibonga inceba yakho Nkosi sinethemba sinekho ukuba ngumthi womokhu lo sizemvuselelweni yawo sikelela abantwana bakho Nkosi bahlela abanye Nkosi banento ethi Nkosi
unga uThixo simkhonzayo. Bonke abantu bangasindiswa bafikelele kuyazini inyaniso. Kuyabonakala Thixo ukuba inyaniso le yakho ayikho ngaphandle kwensindiso. Sibonga uThixo. Sibonga uThixo Nkosi osondlayo ngamaxesha onke. Uthi ngamaxesha okunqana nangamaxesha okulamba lifika izwi lakho Nkosi. Lisikhumbuze Nkosi ukuba wena Thixo uhlala usivelela lonke ixesha. Sivelela le family Nkosi. Sivelele sonke Nkosi imvuselelo yakho. Mayihle imvula phezulu kwethu ukuze siluve ufefe lakho ngawo onke amaxesha ngegameni lenkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Okula ela msilise kwesithuba ndicela i-indication efemeli ukuthi sizawujikela simbone ngaba kunjalo. Lokuba sinikeze komama bethu ixesha it's 7:15 now. It's 7:15. Siceliwe ke ukuba by 7 sibe sesiphuma. Half past 7, sorry, 7:30 sibe sesiyaphuma. Cela ke sinikeze komama asizukutsho ukuthi lingakanani kodwa babethe nje basicingele xa sivela sikroba apha emnyango niyazi ukuthi sekunyembelekile ngegama lenkosi. Cela ke sihlabele sibe sesinikela komama ngegama lenkosi. Yes.
kwifamily yonke ngelihle igama lenkosi yethu uYesu Kristu. Amen. Ngumama undumndum. Ndiceliwe ke namana ndizoma kule ndawo ngegama lenkosi uYesu. Amen. Andizilibazisa inkonzo yomama. Ndizawucela ke ngoku ubana siyivuleni inkonzo yethu ngeculo 11. Sawucula njena uverse 1 no verse 6 and 7. Sicele ke ngoku na umama uAdams. Sicele umama uAdams asivulele inkonzo ngomthandazo. Amen. Bulelani buleo Siyabulela sithandwa senhliziyo yethu. Siyabulela kumkani wobungcwalisa. Siyabulela Thixo wethu othembekileyo. Siyabulela wona wawukhona ekuqalekeni. Usekhona. Usawuba khona. Uthi lo mqambi wengoma zodwa zigqibe zonke. Kuthi chabalala. Ube wena ungapheli. Ube wena usahleli. Thixo wethu onamandla onke. Sesilapha Nkosi. Silapha Nkosi kule ntsasa. Nge-7 kaNovemba silapha. Thixo wethu onamandla onke. Sihlangene. Nkosi sihlangene. Sizobuka ubomi bukamama uThwalo sihlangene. Ngoba ithi iBhayibhile umuntu uyincwadi ebhaliweyo. Uthi abantu bayafunda. Silapha ngoba sifundile. Siyayivula Nkosi nale inkonzo. Siyayivula. Siyivula siyathandaza. Ngegama likaYesu. Yiba lapha njengoThixo. Awumenywa ungezi. UnguThixo athi wakumenywa uwashiye amazulu. Uhle yihla Nkosi. Ube lapha njengoThixo. Siyathandaza ngegama lenkosi uYesu Kristu. Amen. Lokungcwalisa bubo bakho. Yeah.
njengenkosi nomsindisi wempilo yami. Amen. Silapha kule nkonzo bomama. Inkonzo yokugqibela kaMamuthwalo. Inkonzo yethu yokubana sithuthuzele ifamily, sibe namazwi okugqibela kwifamily, nathi sizithuthuzele kuba sonakele ngegama lenkosi uYesu. Inkonzo lena ke ngokena ixesha lifutshane ndizayinikela omama ubana mabaphakame sithuthuzelane sibeke konke. Uma kuthwala khona umuntu ungamaziyo uba ingumama oyithandayo inkosi, ingumama oyiphilayo ivangeli. Ndike nganelakhe ohamba nabo komnye unyaka sisiye Thabantu, indimi noMamuthwalo kunye noSisimandi kunye nomama uNtondini. Uhambo olwalumandi ngokwenyani elandiqinisayo nami elukholweni, apho sathandaza sade sayofika kuthandazwe uculwe ungqinwe yamandi indlela. Wonke umuntu ke ngokena ndizawunika ithuba ngoku bomama ubasobelane kakuhle ngalo. Umuntu abeke kwakubekayo kodwa abebeka eqonda ixesha lisifikile. Umuntu athethe okugqibela ngomama uThwalo. UMamuthwalo ulimile yakhe indima, uyihlakulile yakhe indima, ulindeleke thina ke ngoku ubana siza kwenza kanjani. Nasimbonile uMamuthwalo ehamba phambi kwethu. Ndizawulindela umuntu uyawuphakama ngengoma yakhe. Ndilindele umuntu othonga ngengoma ke ngokena azophakama azoma kule ndawo abeke umuntu njengoko abeka ngayo. Kodwa ke phakathi 7:15 sizawunikezela ezwini ngegama lenkosi. Amen. Siyezulwini aphandima ngoba usisi nomsuke ekabana ndifuna ndithi bathi bethetha ndibe ndithetha usisi wami lona usisi wami abenze into enkulu ngoba ngehambo yakhe ndatsho ndasindiswa ndayilento ndiyo ngenxa yehambo yakhe. Ayikho ke enye into yothetha ngoba ndikhona kule ndawo, ndikhona ekuthixweni. Glory to Jesus. Ndikhona ngenxa kasisi. Ndikhona ndinothixo ngenxa kasisi, ngenxa yehambo. Inkosi ndisikelele. Ndiyababulisa omama bonke nomakoti egameni lenkosi yami uJesu Kristu. Sibandisile kuqala bathi becikoza bese bekile lento ndifuna uyibeka uMamuthwalo. KuMamuthwalo ndifunde ukunyamezela,
ngifunde ifaith, ngifunde ukuhamba indlela unyamezele. Ngikhumbula komnye unyaka sikhonzile noma Muthwalo bese bekhonza uLosine lenkonzo lenkonzo yabelungu yabe uLosine phakathi sasidibana sonke ke kodankeni ngikhonzile ndihambile naye ndayibona ihambo yakhe ndayibona indlela amthanda ngayo uThixo. Dinonyaka esasime eScenery Park ephendulwe umthandazo wakhe nami ngiba ngiphendulwe ndayoma naye uMaMthwalo kanti kana indlela isende ndihambile noMaMthwalo. uMaMthwalo undifundise ukumthemba uThixo, undifundise unyamezela ukuze ngikwazi ukuma kwimeko endalikuyo. Ndakhangela uMaMthwalo ndathi yahambeka indlela uMaMthwalo uba usemile usathi uYesu senkosi nama ndiqomoloze ndihamba apha emanyathelweni wakhe. uMaMthwalo umkhonzi uThixo clean, umkhonze clean uThixo. Asikho akakho umuntu onoba excuse sothi ngenxa ye no B andizukwazi umkhonzi uThixo. Umkhonzi uThixo uMaMthwalo phambi kwabantu, wahamba phambi kwabantu. Nami ndiyiproduct ebonele kuMaMthwalo ukuba iyahambeka indlela noba imeko zithini kodwa uyamkhonza uThixo clean, awuphazanyiswa yenye into. Nami bendinalo umama baphakathi buse kabancinci buse umuntu wonke lapha endlini egameni lenkosi yami Yesu Kristu. Amen. Ngumama uVukani waseSnapart. Amen. Ndisindisiwe, ndiyamthanda kakhulu uYesu. Ndibulela uThixo elivulile elithuba loba ndizothi bye kuMaMthwalo. Ndizothi bye endlezaneni. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ndizothi bye eTishaleni. Amen. Ndizothi bye kumuntu omthembileyo uThixo. Amen. Hallelujah. Nkosi yami ndikhumbula kayithi gazi kaYesu. Jesus. Athi gazi kaYesu. Mama omthembileyo uThixo. Umama wemizekeliso 31. Umama ongagungqiyo. Umama oyondlayo indoda yakhe. Umama yonke lanto ichaziweyo. Umama ohamba kakuhle endleleni. Uyindlezane ebhongileyo emambele made. Uyamthanda uYesu. Hallelujah. Ndizothi bye kule ntokazi. Thixo wami xa ndiyibona efuteni sijongola ncomolayo. Ndithi luloko luncomolayo. Mama onegazi likaYesu. Hallelujah. Apha khona utyala igazi likaYesu. Uba ndanditshilo ngalamini ndithi noba inkonzo ayikangeni kuye kuzawusetyenzwa. Uchizwa igazi likaYesu. Akukho ncoko. Hayi. Ngenxa inkonzo ingekangeni uchizwa igazi likaYesu. Mama benjalo leyo. Hamba kakuhle ntombi yasemzini. Ugqatso ulufezile. Umzamo omhle uwenzile. Amen.
sikwenzeni into ke ngomama isele kuthi ubathina sithinina sikhonza kanjani na usubonile umzekelo kumama usifundisile umama kulesine ngena nayo kulesine mina apha eMonti sifundisile ugcina ixesha efika qala umama uthwalo afika athi abanye bayazenzisa nje na uba late awusuba kuthiwa ba late kuba benengxaki ndabana sazele esikhulu esakutsho umama uthwalo siyalibulela kakhulu ke umama uthwalo ngalomzuzu ke ngokena sizawubiza umama wethu oza kusikhonza ngezi lenkosi noko ndiyakholwa abangcwele ndineqweqwedisi noko sithethile ngomama uthwalo wonke umuntu uthethile ngomama uthwalo kwamnandi kuye ngoku masiyokwenza nathi sifane kunye naye sizaphakamisa kumama wethu njena kwaba le verse nje yokuqala uyawuvela bese sukuma sesiza ngaphambili of hymn 41 masibulele kuye sela izibele okusifela kwakhe yakubawo takubawo ibano fefe kuthi yakubawo takubawo ibano fefe kuthi abantsundu nabamhlophe ababulele kuye abavakalise bonke bathulele inkosi yakubawo ibano fefe kuthi yakubawo takubawo ibano fefe Siyabulisa ifamily omama bonke ngegama lenkosi yami Yesu Kristu. Amen. Ngoxolo qhaba sensiwe uYesu inkosi yethanda. Amen. Cela ukuba ndidlulise izwi lenkosi izwi lokuthuthuzelana. uPaul uthi ngalamazwi ndithi thuthuzele kani nithuthuzelane. Amen. Kuyesu linyembezi emehlwe ayibalwa usuku wabukho. Philippians chapter 1 Verse 21. Philippians chapter 1 verse 21 kuba kumna ukudla ubomi kunguKristu ukufa kuyinzuzo. Amen. 22-23. Ke ukuba ukudla ubomi ndisenyameni kusisiqhamo somsebenzi kum oko into ke endonyula yona andiyazi kuba ndiqinekile phakathi kwezinto ezimbini ndinawo ukumnqweno wokungandinganduluka ndiye kuba noKristu kuba kukona kulungileyo kakhulu oko kodwa ukuhlala ndihleli ndisenyameni yeyona nto ifunekayo ngenxa yenu. Amen. Sesisikele lizwi. Linamandla Nkosi izwi lakho liphilile linengqondo libhaliwe linguwe. Siyacela Nkosi ekseni liza kwabiwa ukuba umncede umntwana wakho alithethe ngokungafihlisi. Siyacela Nkosi liwubuyise umphefumulo wethu ngoba lilolodwa elikwazi ukubuyisa umphefumulo ngegama lenkosi Yesu Kristu. Amen. Amen. Abantu behlangene noThixo isasaziwe ilizwi lenkosi. Kwabakhona abafayo. Kwabakhona ukoyika
phakathi kwabantu baba nexhala. UPaul kwanyanzeleka uba abhalele amabandla awacacisele ngokufa nabaseThesalonika kuthiwa babesoyika. Apha ke uvela esithi ukufa kuyinzuzo. Amen. Uthi uklinekile phakathi kwezinto ezimbini. Unganganduluka ayokuba noKristu. Kuba oko kuyinzuzo kuye. Uthi kodwa ngenxa yenu ndingahlala ngenxa yemisebenzi. Uhleli nathi wayihamba ihambo wasebenza lidlule ixesha lakhe wafikela kule ndawo ethi ndiklinekile. Ebesenento yethi mamthwala ndiyezulwini nandazi wena. Ebaqinisekile ngohamba abheke ezulwini. Le mina ngifikelanga njengequbuliso kuye. Amen. Uthi ke ukufa kuyinzuzo. Amazulu ezuzile. Uma uthwala ufumene inzuzo. Amen. Uzuzisiwe nguThixo ngendlela ahambe ngayo emhlabeni. Ngendlela anyathele ngayo emhlabeni. Yonke akuthi ke ngondiklinekile. Anjani uma ndihambe ngenxa yenu? Anjani uma mandihambe ndinduluke? Uthi kodwa ke lifikile ixesha loba ndithini ndinduluke ndiyoba noKristu. Amen. Undulukile umama uthwalo. Uye apho ebebhalele khona. Sibizelwe ukuba sisindiswe, siqoqelaniswe noThixo, senziwe indlalifa, sihambe indlela ngokungcwele. Sizigade, sihlambulule endleleni. Amen. Ukuze siqiniseke ukuba nokuba angabuya nini, izwi lenkosi lithi angabuya nasezinsukwini zobusuku. So we must get ready. Ndingafikela ile mini njengequbuliso. Ndingabantu nokuya emsebenzini uqhuba imoto awuzazi noba uzabuya na. So alikho ithuba lokuba uhlale unyukunyuku. Amen. Ilizwi likaThixo lithi abanyukunyuku mabahlale benjalo kodwa abaklensiweyo mababambe ukuhladululwa kwabo. So sibambele into yinye ngoba siqinisekile ngalo esamfumanayo. Amen. Akakhombanga indlela wajika umamuthwalo umile kodwa umzuzu wokugqibela. Namhlanje ungaphesheya apho kungekho nhlungu khona akasalambi uyathuthuzela. Amen. Yonke bangcwele uThixo sincedile ukuba sikwazi ukuhamba endleleni. Uzazi ma anifuna ukuphoswa ngulesine. Amen. Uyazi xa ebhekisa kuwe uqonda uThixo utsho kumngoku ngale itshala mamthwala itsho kumnqo uyolungisa. Amen. Ngumama owenyaniso. Amen. Amen. Jesus. Ukufa kuyinzuzo. Uzuzile umamthwala. Kanti usifundele Ishilelo 21 verse 4. Ishilelo 21 Jesus verse 4. Azisule uThixo zonke inyembezi emehlweni abo. Kungabi sabakho kufa. Kungabi sabakho nasijwili nakukhala nanhlungu ngokuba izinto zokuqala zigqithile. Amen. Uma uthwala kwesinye stage Ngosiya ugqithile kwesikuso. Yeah. Amen. Apho ondithe khona uyokuthuthuzelwa uyokuba noKristu. Akukho kukhala phaya, akukho kulila, akukho kulamba, indumiso kuphela. Ungena ababonayo engena noKristu Yesu ngoba nguye osivulelayo umnyango. Amen. Izwi lenkosi lithi abalele ukufa asikubathini kubaphangela. Jesus bavuka qala 15 verse 1 Corinthians 15 verse 4. Abafileyo abalele ukufa asisayi kubaphangela ukuba kuthenge equbuliso wabuya uKristu Yesu. Amen.
ukuvuswa ngifanele masikhathi ufumene 1 Corinthians chapter 15 verse 4 yes nokokuba wangcwatywa yo sorry mntana 51 51 yes sisitshilele 21 verse 4 yabonani ndinixelela imfihlelo okunene asikulala kufa sonke kodwa siyakwenziwa ngakumbi sonke ngesiquphe ngephanyazo ngexilongo lokugqibela kuba liyakulila ixilongo bavuke abafileyo bengenakonakala senziwe ngakumbi ke Thixo amen nalo ilizwi lenkosi amen amen asikubaphangela yeah ukuba uKristu angabuya azawuvuka kuqala yeah Jesus banyuswe omnye uthi ka ubeka lo mfanekiso uthi siyabanjenge ngemagnet ngosiya njengemagnet ibutha onotaka asazinyukela sizawunyuka qala kuba siyubaphangela nathi sizawunyusa sitshintshwe sibe kumila kumbi amen sinyuke siyoba noKristu nathi amen amen ndicinga uba wonke umuntu unomnqweno wokuba angahanduluka abe noKristu kodwa akafika ixesha usanika ixesha lokulungisa ukuba ungekahambi ethathiwe lo kuthiwa sukunaba lungisa noThixo each and every day ngoba ulazi usuku lokubuya kwenkosi abalele ukufa asikubaphangela bayonyuka nenkosi ngelinye ilanga sebeyidlalile yabindima bayahamba sebewugqibile wabumsebenzi linde thina ke ngosawucela umama uJonas asithandazela thandazela izwi lenkosi ngegama lenkosi uYesu amen Siyabulela abantu engcwele Yesu Kristu ekuseni mayingcwele sikhona kwelikhaya sikwenza mkhulu wena wedwa wena usisithandwa somphefumulo wethu wena ingqondo yethu esimela ngayo moya oyingcwele moya wenyaniso sivile nkosizwi lakho siyalamkela linjengoba linjalo moya wamandla moya wenyaniso wena uThixo ongaqambi imanga uThixo ohlele etroneni obabalo kuwe izolo kuwe namhlanje kuwe kude kusekwamaphakade yawuhlala Nkosi uThixo awujiki somandla awuguquguquki uThixo ohleli ngona phakade siyabonga ngezwi lakho ngalensasa namhlanje ungenkulu kwethu eyingcwele uthethwa Nkosi nefamily kanti Nkosi uthethwa nebandla lonke moya oyingcwele moya wenyaniso siyabonga somandla phinda ke Nkosi ukuzityhila ngendlela entsha nakwelikhaya somandla uhlale ube nguThixo ube zizinto zonke moya oyingcwele moya wenyaniso sikelela Nkosi umkhonzazana wakho othethe ngaye Nkosi wathethe ngathi yaqala ngelizwi lakho elingcwele linamandla eliphilileyo elingaphezulu kwamakhehla ngothi imbili lona lodwa lihlabalahlule moya nomphefumulo izwi lakho ngoba izwi loThixo ophilayo enkosi bawo ekuseni nje sikelela Nkosi le family yonke sikelela lo msebenzi kaMama uThwalo Thixo wethu ongamandla onke esisigaba Nkosi siyaphela Thixo wethu oyingcwele kusezinye izigaba
vela kaloku njengothixo vela njengomsindisi enkosi uba usuka imbeko ubukhosi bonke sibuyisela kuwe ngameni likaYesu Kristu waseNazaretha amen. Siyabulela kakhulu uThixo wethu, siyabulela kakhulu umzali wethu ngale nkonzo Nkosi imnandi kangaka. Bawona amandla wonke sithe Nkosi Jehova bopha ke somandla inhliziyo zabantwana bakho. Bawona amandla wonke usenze Nkosi sincame. Bawothandekayo sazi Nkosi umama uthwalo uba Nkosi yena uyidlalile Nkosi yakhe indima ezimpilweni zethu. Sikelela ke Nkosi lenkonzo siyabulela kakhulu ngayo ezintweni zonke ngelihle igama lenkosi yethu uYesu Kristu amen. Fefe lenkosi yethu Yesu Kristu thando kaThixo ubudlelane bomoya ingcwele abuhlale nathi ngoku kude kube ngunaphakade amen. Sithi halala ngoJesu, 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 Esemvuselelweni ngegama lenkosi. Sele sifikelele kwixesha libangcwele sibulele kakhulu komama bethu noko bathe ukwamjwe. Masicele ke utata wethu utata uNuku abe sesithandazela sandule ke ukuphuma. Sicela sihlabelele nje sinikeze utata. Ngoba nguThixo izwi lakho elithi awulishiyi ilungisa. Sibulela Nkosi ngoba ngalomzuzu siyeva uhamba nathi Thixo wethu othandekayo awusishiyanga. Siyaphuma Nkosi ekseni namhlanje siyobeka iqhawekazi kwendlu yalo yokugqibela apho eliyawulinda khona ukukhala kwexolongo. Thixo wethu othandekayo siphinde usincede ke Nkosi kuyo yonke inkonzo esizoyenza. Thixo wethu namandla uphinde ube nguThixo osibophayo inhliziyo. Izwi lakho lithi wena you stick closer than a brother. Uyasondela Thixo wethu emphefumulweni womuntu. Ume lapho nguwe Nkosi owazana nombili nomuntu. Phinde ke Nkosi sisaqhuba uphinde Thixo wethu usondele kuthi sonke ingakumbi ikhaya. Thixo wethu namandla siyabulela ke Nkosi ngento yonke uzuko lonke silibuyisela kuwe egameni likaKristu Yesu amen. Masicele ke masicele iphala notata bethu befamily bese ngaphambili. Qaba unamandla sonke phela
Alright, ke siyabonisa ngale mina namhlanje uthetha Bulelani Mabhokela from Zukhali Media Production Company. Ndamdodwa ke ndozakuthi ke ndihamba ke negqiza laseZukhali silapha ke eQuickney kwinkonzo kamama uLulama Olga Thwalo ngale mini yanamhlanje ke ndozakuthi ke uncedo lwethu funeral service ulapha ke ndozakuthi sisigaba sokuqala esi ubana umuntu ke uye ke amkelwe nxa besuka phaya kulamzi ke wabancwabi. Phuma kwethu ke siyaphaya eCambridge. That means isigaba sesibini eso. Isigaba sesithathu sibuye siye phaya enkonzweni eCalvary apho kuzofundwa incwadi yakhe kumama. Khumbule ke xa ungumuntu uye ubhale incwadi yakho ke uZukhali Media uzokuphethela ke le mini yanamhlanje saba live later on phaya kuZukhali Media Production Company ku YouTube. I love you so much. Inkosi kakhulu. Uyehova obenika, uyehova ohluthileyo, igama likaYehova malidunyiswe. Ndivuka ndibuboni okholwayo kum nokuba efile odla ubomi noko nosukuba esidla ubomi ekholwa kum akasayi kuze afe. Ukuza emhlabeni sekuhleni ukuba asingephume nanto kanjalo. Ndikubomi okholwayo kum nakuba efile wodla ubomi noko nosukuba isidla ubomi ekholwa kum akasayi kuza afe. Lapaya
ootata bonke nomama nabatsha bakhoyo sinefemela kwathwalo nezalamane egameni elihle lenkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Masiyisungule nale inkonzo amamuthwalo ngentsasa sibulela uThixo besinikela ithuba newedza le isivume. Amen. Cela kusihlabele leculo kuLaSixhosa 245 ndikhokhele oYehova ndingumhambi inkosi yami namandla ndinawo onobuthatha kandini omsindisi nguwe olikhaka. The last verse, the third verse ithi ndifikile eJordan susa izoyiko zam undikhaphe sendiwela iba ngumncedi wam omsindisi nguwe olithemba lam. Bawudali wezulu nomhlaba nako konke okukhona ekuseni nje Nkosi sikule ndawo Thixo wethu ingcwele apho Nkosi balala khona ekuthiwa Nkosi ngokwezibhalo balinde olosuku bawingcwele sikule ndawo Nkosi sizawufaka lo mzimba kule ndlu bawingcwele ukuze ulinde usuku oluzayo. Baba wethu namandla onke siyathandaza Nkosi usikelele lo msebenzi wonke nako konke okuzokwenzeka Thixo wethu namandla onke finally Nkosi sizowugqibezela umsebenzi okuqalwe nguwe bawingcwele bawonamandla onke zimasa ke Nkosi umsebenzi wezandla zakho uNkulunkulu wethu namandla onke udumo lonke imbeko ubukhosi sibunika wena situfanelwe kukubongwa uNkulunkulu wethu ingcwele akekho njengawe Baba wethu namandla onke Baba wethu othandekayo uNkulunkulu wethu omhle kangaka sinikela konke kuwe ke Nkosi ngaye uKristu inkosi yethu amen. Dumisani uYehova igama lika Yehova malituliswe udumisa mandeko kuyewise na kuye unyana na kuye umoya oyitwele nje
qalekeni udlala ngalakushe uya umana kubanjalo uthe kube masiqhubeke lenkonzo. Umuntu ozelwe ngumfazi imihla yobomi bakhe mifutshane uyakholiswa yena lusizi. Uyavela ke andule ukunqanyulwa njengembali, yabaleka njengongathi sisithunzi, angezi ahlale entlalweni inye. Phakathi kokudliwa kobomi kwasekuseni sesiya kufumana usizo kubani na kuphela, sifumane kuwe Nkosi oziqumbeleyo izono zethu ngokufanelekileyo. Kodwa Nkosi, Thixo obungcwele buphezu kwembaliso, Nkosi enamandla onke, Msindisi onetarho elikhulu, zungasilahleli ezintlungwini zokufa okungunaphakade. Wena Nkosi uyazazi imfihlakalo zeentliziyo zethu, ungasivinceli iindlebe zakho zofefe sakuthandaza, ze usinyamezele. Nkosi ebungcwele buphezu konke, Thixo ongusomandla, Msindisi onetarho elikhulu, Mgwebi ofaneleyo kunene, zungavumi ukuba sithi nangasiphi na intlungu zokufa siwe kuwe ekupheleni kokudla kwethu ubomi. Ngicela ke sithobe ihlabeni. Imizamo yami yophela yakufika imizamo yami yophela yakufika imizamo yami yophela yakufika kuwe imizamo yami yophela yakufika umhlaba kwenkonzo zabo bangasondela ukuba sizongena kuloo nkonzo ngoku. Njengokuba kukholekile kuThixo namandla onke ukuwubiza umke apha umphefumlo walo mdade wethu omkileyo othandekayo, siyawufaka umzimba wakhe emhlabeni. Ungumhlaba emhlabeni, uluthuli
luthulile uluthuthu emthethweni. Sinethemba eliqinisekileyo lokuba abo bafele kuKristu bobuya bavuke baye ebomini obungaphakade ngayo inkosi yethu nomsindisi oya kuguqula lo mzimba wonakeleyo ukuze wenziwe ufane nomzimba wakhe unobungcwalisa ngoko kusebenza kwakhe kunamandla ukuzoyisa zonke izinto zibe phansi kwakhe. Ndeva ilizwi livela ezulwini lisithi kum, bhala uthi banethamsanqa abafileyo abafele enkosini kwakaloku nje. Ewe, utsho umoya, ukuze baphumle kuyo imizamo yabo. Bawethu sezulwini liphathwe ngobungcwele igama lakho. Abangani bakho mabufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengokuba isenziwe ezulwini. Mawusiphe namhlanje isonka sethu semihla ngemihla. Xolele izono zethu njengokuba nathi baxolela basonayo, ungasingenisi kuyeni, sisindise enkohlakalweni. Igama lenkosi malibonke. Sacela utata ubhaka into lesithandayo. Bawengcwele othandekayo namandla onke, sibonge kakhulu kumkani ubungcwalisa. Ulungile wena wedwa, uthembekile akakho Nkosi ongafaniswa nawe nongalinganiswa nawe. Bawe namandla onke sikule nkonzo yokuncama. Bawe namandla onke noba siwushiya lo mzimba kule ndawo. Bawe ngcwele sibuyise udumo kuwe, imbeko, ubukhosi, amandla, ubungcwalisa. Bawe namandla osithenkosi entweni zonke ngegama likaJesu Kristu. Amen. Unabantu bakho Thixo ngamaxesha onke ungagcina ubancede endaweni zonke sizocela kabatshintshwe ifemeli bazotyhila omnye afunde. Mhlawumbi singabe siyisusa lo mcimbi. Mandithathe lithuba ndibulise kootata befundisi, mbulise kootata, omama, mbulise kwifemeli yonke, mbulisa ngegama lenkosi nomsindisi wami Yesu Kristu. Amen. Amen. Ndibulele kwi-leadership ngale mbeko enkulu yokuma phezu kukamama. Amen. Kule nkonzo. Amen. Ndicela ke usithembekele Baba wethu olungileyo, Thixo wethu onamandla onke, nakwesi sihlandlo Nkosi asikaboni into esinoyikhalazela kuwe, asikafumani isiphako kuwe. Sisathi unguThixo wokhonzo, unguThixo wonqulwa. Sisathi malidunyiswe igama lakho. Njongo yethu kuba kulomhlaba kugcwala ukwaziwa kozuko lukaThixo. Bawo onamandla onke sikwesi sigaba Nkosi sale nkonzo yomkhonzazana wakho. Siyathandaza uba uqhubeke nathi Thixo wethu oyingcwele, manaye Nkosi umkhonzo wakho osommisile for lay service. Thixo wethu onamandla onke uqhubeke njalo usithuthuzela. Bawo oyingcwele, uxolo olowakho ologqitha konke ukuqonda maluqhubeke luzinesa inhliziyo zethu. Thixo wethu onamandla onke, Nkosi ke bawo kakhulu zukisa unyana wakho uYesu nangale service egameni lenkosi uYesu. Amen. Amen. Ndizawucela ke sifunda kwincwadi yesibini kaSamuel. Sifunda chapter 18, sifunde uverse 18. Sifunde nakwincwadi yokuqala kaPetros, sifunda chapter 2, sizawufunda khona uverse 6. Incwadi yokuqala kaPetros sifunda chapter 2, sifunda uverse 6. Ndingavuya uba angakhona ongandifundela kunoncoko
la ncwadi yokuqala kaPetros ubukhona noNongqoko bakwiBhayibhile esizinayo le ncwadi yokuqala kaPetros chapter 2 verse 6 zawufunda ke quickly apha kum uba ndingavuya ubukhona noNongqoko kule ncwadi yesibini uthi chapter 18 verse 18 Kaloku Absalom ekudleni kwakhe ubomi wayethabathe wazimisela ilitye elisempilini yokumkani ngokuba ubesithi andinanyana wokulikhumbuza igama lakhe walibiza ngegama lakhe elo litye labizwa ngokuthi sisikhumbuzo sika-Absalom unanamhla. Amen. Ncwadi yokuqala kaPetros chapter 2 Ncwadi yokuqala kaPetros chapter 2 isiqendwana sesithandathu sifundeka ngolu hlobo. Kaloku izibhalo zithi ndikhethe ilitye elixabisekileyo lilitye lesiseko endilibeka eZiyoni nabani na ozinikelayo kuye akayikudala. Amen. Sivala amehlo. Baba nalizwi lakho selifundiwe lisikelele phinda Nkosi ulisikelele ulityhile egameni lenkosi Yesu. Amen. Amen. Kule ndawo esifunda kuyo ithi iBhayibhile uAbsalom wazimisela ilitye. iBhayibhile iyalicacisa injongo yeli litye awayelimisile uAbsalom. Uthi ngoba andinanyana wokulikhumbuza igama lam. So injongo yeli litye it was zithe ezinye iBhayibhile it was for remembrance, a monument eyenzela ukuthi noma sekuhamba iminyaka generations after generations uchaza into yoba kwakukhona uAbsalom kuziwe kuzoboniswa nezizukulwana zoba wayeke wakhona. Amen. Lilitye lokukhumbula i-existence yomuntu emhlabeni. Uma silapha sibeka eli litye likamama lilitye lokukhumbula. Amen. A stone of remembrance. Siyazi ukuthi over the years ize yenzeka into yoba ngoba ukulahlekelwa inhlungu. Amen. Into engekho mnandi ngenxa yale nhlungu yenza into yoba asiye sifune ukulahlekelwa. Therefore si create izinto ezingasigcina si connected nalo lahlekene nalo esilahlekene naye ngoba asikufuni ukulahlekelwa ngoba kubuhlungu ukulahlekelwa. Amen. Yenza lonto ukuthi ke ngoku uthi xa kuqhubeka ubomi izinto zingahambi kakuhle athi umuntu make ndize kweli litye. Amen. La endapha libekelwa ukuba ibe lilitye lethemba endaweni yoba ibe lilitye lokukhumbula. Ndithanda ke njengoba sichile lilitye sichile ke ngoku neli lesibini ngoba ukuza kwethu sizofuna ithemba sawuxakwa sisiza kweli litye kunentetho enhlizweni yami besichilekelwe ukuba likhona lona ilitye lokuthenjwa cha asaliqonda uba leliphe lothenjwa saza kwilitye lokukhunjulwa sizothemba kwilitye lokukhunjulwa. Amen. So xa kuthi qatha lantithi masiye elityeni sakuxakwa sizeke singalahlekwanga yingcinga. Sizeke sisengcingene right. Xa kuthi qatha lentithi mandiye elityeni izinto zingalungi. Amen. Umahluko sizeke siphose into ba kuyiwa kweliphi litye. Glory to God. Uthi uPetros ndimisa eZiyoni ilitye lembono. Awu amen. Awu amen. Uthi bonke ndiyayithanda iBhayibhile.
Amen. Amen. Ayikhuphi nomnye. Uthi bonke abazinikela kulo. Ithenye iBhayibhile, those who believe in this rock. Likhona ilitye. Oh yes. Esikholwayo kulo. Amen. Likhona ilitye. Jesus. Okwaziyo ukhona. Amen. Jesu. Amen. Mamela uthi those who believe kweli litye. He who believes in him will not be disappointed. Mamela luchazele. Xa uza kweli lika mama, you will be disappointed. Izani kum. Akathi ndiza nothula ukubulalela. Uthi ndizanika ukuphumla. Hey. Ngoba ingxaki yethu ayingomthwalo, ayibobukhona bomthwalo. Ingxaki yethu kungabikho kokuphumla. Hey. Glory to God. Amen. Xa ekhona uYesu, uphumla umthwalo ukhona. Bakujonga abantu. Bathi ngathi usenomthwalo nje. Bantu abangayaziyo. Ingxaki ibingengomthwalo. Ingxaki yi-absence of rest. Xa uza kweli litye, hence I said you will never be disappointed. Ngoba xa ufika kuye, you find the rest for your soul. Uphumule umphefumulo. Uphumule zivela left, right and center. Glory to God. Xa bekubona abantu ufola nabo kwindawo abantu abanengxaki kuzo kulomhlaba, benibona ninonke abayazi, uphumule. Glory to God. Uma ukhona ungathi ungazenzela ithamsanqa kulomhlaba. Uthi xa ethetha uYobi, uthi imihla yomuntu imbala, awugqiba athi izele zinkathazo. Amen. Uthi umuntu, ndizayihlonipha ke mina ngoba ndingaka, into ezelwe ngumama. Glory to God. Imihla yakhe imbala. Izele ubujonga inkathazo nazo, ubuza umbuzo. Ungahamba uthatha intonga uyobuzisa kutheni into nezinkathazo. Uthi uYobi into yoba ungumuntu. Into ezelwe ngumuntu ongumama. Uba ungumuntu kulomhlaba uzoba nenkathazo. It is only in Christ that you find rest for your soul. Ngathi uma sibe kumama sikhilele ilitye lokukhumbula, uzifumanele ilitye lokuthetha. Glory to God. Uzifumanele ilitye lokuthetha. Sovala amehlo. Oh my God. Uzifumanele ilitye lokuthetha. Andiyazi izintoni izinto obhekene nazo. Oh Jesus. And how many times end up usiza kwilitye lokukhunjulwa ngoba ufuna indawo yothembela. How many times uxakene nobomi. Glory to God. Wastuck ebomini. Ufuna kulunga izinto ezingalungi. Kanti ingxaki ayikho kulunga kwezi zinto ofuna zilungile. Ukuba awuna peace. Xa une peace uzola zingakalungi, awuhlutshwa ungalungi kwazo. Oh Nkosi yami, uphila ubomi obuphelele. Zingalunganga zinjalo. Litye lothetha. Nawe ungathi namhlanje uthi ndenzekelwe ngumhlobo. Uthi ndenzelwe ngumhlola egraveyard apho kubekwa abantu abadluleyo emhlabeni mina ndafumana ubomi. Uthi mina ndathola ubomi endaweni ekubhiliva ngoba yindawo yokuphela kwethemba. Bathi xa bethetha xa siza kule ndawo kuthiwa kwandancama. Uthi mna kwandancama ndathola ubomi. Mna kwandancama ndathola ithemba. Mna kwandancama ndathola ibreakthrough. Hallelujah. Sivala amehlo ngasithi ndiselo sakuphinda usithobe ngoba uthi ubona inhliziyo yakho. Ubuthi uthi ndiyalidinga elithemba, ungasiphakamisa nje uphinde usithobe uthi ngidinga ithemba. Sivala amehlo noba ube nenhloni akuhluphi. Oh my God. NoJosepha wase-Arimateya wahamba ebusuku uyothatha umzimba kaJesu. Sometimes siba nenhloni.
sivala amehlo ungenza lo mthandazo emva kwami uthi Nkosi uYesu ndiyakwamkela ngena enhlizweni yami olela izono zami olela amatyala ami ndiyazinikela namhlanje kuwe ngokupheleleyo uba ndikulandele ndikukhonze yonke imihla yokuphila kwami emhlabeni ubomi bami ndibunikela kuwe bulawulo nguwe ngegama lenkosi uYesu waseNazaretha amen siyabonga lo mhlaba asilokayana lo mhlaba asilokayana sizawuvula ke ngoku sizawuvula thina phansi lonke and then ke In love and memory of Lulama Olga Twalo, sunrise 27 December 1948, sunset 31st October 2025. Farewell 7th November 2025. Rest in peace, Mambanja. umhlaba asilo iqukumbelwe Thixo lafundwa nelitye hey yanisikelela le ndaba yeli litye abiziwa amatyonke namatye ophungela namatye phezu kwemlambo yohoya yabizwa kodwa lamatye akhange abe nanto noyenza uthi neli lingabekwa kodwa lingekho ilitye lokuqala elinguYesu enkosi ba ungalenkonzo yonke wasithatha wasifaka eCalvary siyabulela ngomkhonzazana wakho ohambe lendlela ngokuthe tye khona ukuze nenkonzo yakhe ifane naye siyabonga ba enkosi ngezicaka zakho eziphethe lo msebenzi wonke sikelela ifamily sikelele bonke abantu bakho abaze kule ndawo ulindile ke ba umhlomkhulu ovuko othi ngeke sibaphangele abasandulelayo silindele omhla sonke ncede ke ba usasuka kule ndawo hamba nathi egameni lenkosi yethu Yesu amen fefe lenkosi yethu Yesu Kristu uthanda ubudlelwane nomoya ingcwele buhlale phakathi kwethu sonke ukuthi bengunaphakade amen sizawucela ifamily ke izogalela ikhaya lisema angiyavuta ne kawule nkosi malibonga ngivuka ilitye lethemba uyasikeleleka uba usisilulu ucela ulele ca ngomyeni wakhe uNick asemnomkami ngasazama nenyimeni mama kulethe iqala umhlaba itsho ikhaya lisema ikhaya lisema Isema zoni asilo kaya na umhlaba asilo kaya na umhlaba asilo kaya na unalo umhlaba asilo kaya na Loni kaya lesema zuli Loni kaya lesema zuli Loni kaya lesema zuli Loni kaya lesema zuli Kaya
lisema sulini. Ikaya lisema sulini. Ewo ikaya lisema sulini. Ikaya la milona lisema sulini. Ewo ikaya lisema sulini. Ikaya lisema sulini. Amen. Ingathi sikoshelise next step sithi cho kuye Calvary. Ikaya